Moien Eileen! Oh, Fonsi! Oh, Eileen, pass op! Entschëllegt! Ech hunn Téi gemaach. Alles ok, Eileen? Merci. Wëllt ee Kuch? Moien! Moien! Saluti alleguer! Moin! Wann ech Zack, net! Nee, huel dat hei! Kuck déi Muskel! Geil! Hm? Ech hunn decidéiert, mäin Haus nei usträichen ze loossen. Däin Haus an der Stad? Nee, dat am Bësch. Firwat? Eng schéi, nei Faarf, eppes Frësches, eppes wat modern ass. D'Faarf vun dengem Haus ass also net modern? Si ass gräisselech! Wat wier dat peinlech, wa meng Gäscht dat géife gesinn. Meng Gäscht aus der Stad! Ech huele mol un, déi knaschteg brong Faarf vun denger Hiel stéiert dech net. Stéieren? Et stéiert mech, wann ech hongereg sinn, an heiansdo bäisst et mech um Réck. Awer eng Faarf stéiert mech net. Nee, mech och net. Jo, mee brong a beige, oh, oh, d'Leit sinn sou léif hei am Bësch, awer si hu kee Sënn fir d'Moud. Ech muss lo goen. Merci fir den Téi, Fansi. Äddi, Bell. Fox, wat ass? Hu mir nach Faarf? 't ass nach bësse brong do. Oh. Eileen! Eileen! Wat ass da, Fox? Moien, Eileen, ech brauch Faarf. Wëlls de Bild molen, sou wéi ech? Nee, ech wëll eis Hiel usträichen, si ass esou knaschteg brong. Ech wëll eng Faarf, déi modern ass. Oh, ehm, mat menger Faarf kann een nëmme Biller molen. Ma, ma fro de Sven, dee verkeeft alles. De Sven ass net hei, hien ass beim Bell. Mir brauche Faarf, awer eng modern. Ah, modern, dat fannen ech och flott. Kuckt iech einfach ëm, wann der wëllt. Moie Fox, Saluti Eileen. Moie Sven, mir siche Faarf. Oh, wat fir eng dann? Eng modern. Modern? Dat ass keng Faarf. D'Moud ännert sech déi ganzen Zäit. Du brauchs eng Faarf, déi der gefält. Hm. Ah, a wat fir eng Faarf hëlt d'Bell dann? Den Trend vun haut ass giel. Ma da fänke mer un. Ech hu mech decidéiert, mir sträichen d'Hiel giel un. Giel? Esou wéi d'Bell. D'Bell wunnt awer net hei. Firwat muss mer da seng Faarf huelen? Iwwerlee der et gutt, d'Hiel unzesträichen ass vill Aarbecht. Ech weess, et muss jo net giel sinn. Looss mech iwwerleeën. Blo! Dat passt och gutt bei mäi Plover! Jo, déi deckt gutt. Sven, ech weess elo, ech sträiche meng Hiel blo un! Gudde Choix, Fox. Ech ginn der d'Faarf direkt sichen. Ech komme gläich erëm, well. Bleu! Spills de mat Futtball, hm? Keng Loscht a keng Zäit. De Fox sträicht eis Hiel un. D'Faarf ass dach schéin! Si ass net méi modern. Elo gëtt se blo. Ech si mer nach net sécher. Blo? Firwat net gréng? Hm, gréng? Blo ass awer méi schéin. Blo wéi den Himmel. Et gëtt näischt Besseres ewéi e Futtballmatch op gréngem Gras. Oder et läit een einfach nëmmen dran am grénge Gras. Gréng? Gréng! Jo! Gréng ass déi schéinste Faarf! Ech fierwen eis Hiel gréng! Ech soen dem Sven Bescheed! Meng Aarbecht hei ass gemaach. Gréng! Wat déi Leit awer Iddien hunn! Wann ech gelift! Merci! Wéi ech krank war, do ass eng déck Schnuddel aus mengem Schniewel gelaf an déi war gréng. Ech fanne Schnuddele wonnerbar. Schnuddelgréng ass eng ganz schéi Faarf. Bleh, ech wëll dach keng Schnuddel hien. So mer Bescheed, wann s de dech decidéiert hues. Hä? Wat ass mat rout? Rout ewéi eng Rous. Oh, rout ass jo sou romantesch! Wierklech? Merci, Melusina! Moie Fox, ech wollt der eemol kucken, wéi s de mat der Faarf virukënns. Ma ech hunn nach net ugefaangen. Oh mei! Rout! Jo, 't ass d'Faarf vun de Rousen an den Äerdbieren. Rout ass schéin! Awer et ass och esou rout. Weess de Bell, ech fäerten de Fox an ech hunn einfach kee Sënn fir Moud. Dat ass wouer. Ech sot der jo, gréng! Nee, blo! Ech ka mech einfach net decidéieren. Wat mengs du, Fonsi, hm? Also ech hunn d'Hiel gär wéi se ass. Villäicht awer giel? Oh, ech wosst net, dass Moud sou komplizéiert ass. Ass dat dann sou wichteg? D'Hiel unzesträichen ass wierklech vill Aarbecht. Ma dann hëllefen ech der. Lo weess ech, mir huelen d'Faarwen alleguer. Blo fir d'Maueren, giel fir de Plafong. D'Dier maa mer rout. An d'Fënstere gréng, gell? An zum Schluss mole mer rosa Tëppelcher. Oh, dat gëtt wonnerschéin! Ech gi bei de Sven Faarwe sichen. Ech brauch méi Faarf! Kee Rout! Wéi schued! Waart bis de et gesäis! Du weess wou se stinn! Blo, gréng, giel. Oh, wéi soll ech all déi Eemere packen? Ech weess, ech schëdden se all an een Eemer. Dat ass eng gutt Iddi. Giel, rout, blo, ja! Hues de alles fonnt? Jo! Hä? Nëmmen een Eemer? Jo! Hä? Wat ass dat doten dann? Wou si meng Faarwen? Hues du d'Faarwen all zesummegeschott an een Eemer? Jo, awer keng brong. Dat do verstinn ech net. Ah, d'Faarwen hu sech vermëscht. Wat gleeft? Wann s de zwou Faarwe matenee vermëschs, kënnt eng nei dobäi eraus. Kuck, Wann s de rout a giel zesummen hëls, gëtt dat orange. Jo, dat stëmmt. Dat ass och esou, wann ech molen. A weess de, wéi eng Faarf dobäi erauskënnt, wann s de se alleguer zesummeschëtts? Brong, wéi d'Faarf hei am Eemer. Oh, dat deet mer leed, Fox. Dat ass dach fantastesch! An dësem Eemer sinn all d'Faarwen, déi et ginn. Ah, Dat heescht also, eis Hiel ass an alle Faarwen ugestrach. Wësst der, brong ass wierklech eng schéi Faarf, oder? A wësst der, wat dat Bescht ass? Brong erënnert mech un eppes, dat ech glëschteren, Schockela! A wa mer d'Hiel brong usträichen, hunn ech eng ganz gutt Noriicht, Mir si fäerdeg! Huhu! Moie Bell, wéi kënns de viru mat dengem Haus? Ech si futti! Vu wat? Ech hunn dach alles ugestrach! Vum Suergemann! Wat ass da, Bell? Stëmmt eppes mam Haus net? Oh dach, d'Haus ass picobello, alles ass ugestrach. Eng wonnerbar Aarbecht, dat muss ech soen. Dat. Fertig! Mee de Moude huet e geännert. Oh, schonn erëm! Ach sou, ass et elo blo? Gréng! Pink! Orange! Nee, brong.